34-ӕм ахуыр. 34-й урок. Бӕрӕгбоны ахуыр. Урок праздник. Изучив материал этого занятия, вы узнаете, какие блюда готовят к празднику, как накрыть стол к празднику и как помолиться Богу в праздник. Но чтобы все это вы смогли сделать правильно, вам нужно выучить слова и выражения. Бӕрӕгбон, бӕрӕгбӕттӕ. Праздник. Абон нын бӕрӕгбон у. Сегодня у нас праздник. Хорзӕх, хорзӕхтӕ. Награда, милость, благословение. Хуыцауы хорзӕх нӕ уӕд. Да будет милость Божья. Кӕддӕриддӕр. Всегда, когда бы ни. Махӕн кӕддӕриддӕр ӕхсызгон у дӕ фенд. Нам всегда приятно тебя видеть. Ӕххуысгӕнӕг, ӕххуысгӕнджытӕ. Помогающий, помощник. Ды ме ххуысгӕнӕг дӕ. Ты мой помощник. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ. Из года в год. Стыр Хуыцау, афӕдзӕй-афӕдзмӕ нын амонд хӕсс. Великий Боже, из года в год даруй нам счастье. Домбай. Сильный, силач, лев. Уый домбай адӕймаг у. Он сильный человек. Ахъаз кӕнын. Помогать, оказывать поддержку. Ахъаз нын бакӕн, Хуыцау. Помоги нам, Боже. Хъӕлдзӕг. Веселый. Хъӕлдзӕг ӕмӕ уыл амондджын бонтӕ кӕнӕд. Пусть будут ваши дни веселыми и счастливыми. Кӕстӕр, кӕстӕртӕ. Младший. Кӕстӕртӕ нын ӕххуыс кӕндзысты. Младшие нам будут помогать. Циндзинад, циндзинӕдтӕ. Веселье. Бӕрӕгбоны циндзинад бирӕ уыдис. На празднике было много веселья. Ӕфсӕст. Сытый. Ӕфсӕсттӕ? Ты сытый? Дзуар, дзуӕрттӕ. Крест, святой, ангел, святилище. Дзуары бынмӕ цӕуӕм? Мы к святилищу идем? Дуне. Мир, Вселенная, свет. Дуне сабыр уӕд. Да будет мир во Вселенной. Кӕрӕдзийы. Друг друга взаимно. Адӕм, кӕрӕдзийы уарзут. Люди, любите друг друга. Бӕлццон, бӕлццӕттӕ. Путник. Бӕлццӕттӕ, уӕ фӕндӕгтӕ амондджын уӕнт. Путники, да будут ваши дороги счастливыми. Ӕнӕмаст. Безобидный. Уый ӕнӕмаст адӕймаг у. Он безобидный человек. Ӕнӕфыдбылыз. Без несчастий, благополучный. Ӕнӕфыдбылызӕй хӕдзармӕ ӕрбахӕццӕ сты. Они благополучно добрались домой. Ӕмбӕлын. Встречать, встречаться, надлежать. Мах арӕх ӕмбӕлӕм. Мы часто встречаемся. Бӕркад, бӕркӕдтӕ. Изобилие. Бӕркад уӕ хӕдзары. Изобилие вашему дому. Бӕркадджын. Изобильный, обильный. Ацы хӕдзар бӕркадджын у. Этот дом полон изобилия. Къӕсӕр, къӕсӕртӕ. Порог. Амондджын къӕсӕртӕ нын уӕд. Да будут счастливыми пороги наших домов. Посмотрите видеофрагмент и прослушайте полилог. Стыр Хуыцауы хорзӕх нӕ уӕд! Аммен, Хуыцау! Кӕддӕриддӕр нын ӕххуысгӕнӕг куыд уа, уыцы амонд нӕ уӕд! Аммен, Хуыцау! Бӕрӕгбон у, ӕмӕ ныл афӕдзӕй-афӕдзмӕ амондджындӕрӕй куыд цӕуа, уыцы амонд нӕ уӕд! Аммен, Хуыцау! Уастырджийы бонтӕ сты, ӕмӕ Уастырджи хуыздӕр ахъаз кӕмӕн ракодта, мах дӕр уый ӕмбал куыд уӕм, ахӕм амонд нӕ уӕд. Аммен, Хуыцау! Нӕ хистӕртӕ амонджынӕй, хъӕлдзӕгӕй, сӕ кӕстӕрты циндзинадӕй ӕфсӕст куыд уой. Аммен, Хуыцау! Хохӕй быдырмӕ цы дзуӕрттӕ ис, уыдон нын кӕддӕриддӕр ӕххуысгӕнӕг куыд уой, ахӕм амонд нын Стыр Хуыцау раттӕд. Аммен, Хуыцау! Дуне сабыр куыд уа, адӕм сӕ кӕрӕдзийы куыд уарзой, уыцы амонд нӕ уӕд. Аммен, Хуыцау! Уастырджи, нӕ уазджытӕ дӕр де уазӕг фӕуӕд, амондджын уазджытӕ нӕм цӕуӕд. Аммен, Хуыцау! Уастырджи нӕ бӕлццӕттӕ де уазӕг, сӕ хӕдзӕрттыл ӕнӕмаст, ӕнӕфыдбылызӕй, дзӕбӕхӕй ӕмбӕлӕд. Аммен, Хуыцау! Уӕдӕ бӕркадджын куыд уӕм кӕддӕриддӕр, уыцы амонд нӕ уӕд. Аммен, Хуыцау! Читайте и слушайте полилог еще раз. Повторяйте каждую реплику за диктором. Стыр Хуыцауы хорзӕх нӕ уӕд! Оммен, Хуыцау! Кӕддӕриддӕр нын ӕххуысгӕнӕг куыд уа, уыцы амонд нӕ уӕд! Оммен, Хуыцау! Бӕрӕгбон у ӕмӕ ныл афӕдзӕй-афӕдзмӕ амондджындӕрӕй куыд цӕуа, уыцы амонд нӕ уӕд! Оммен, Хуыцау! Уастырджийы бонтӕ сты ӕмӕ Уастырджи хуыздӕр ахъаз кӕмӕн ракодта, мах дӕр уый ӕмбал куыд уӕм, ахӕм амонд нӕ уӕд. Оммен, Хуыцау! Нӕ хистӕртӕ амондджынӕй, хъӕлдзӕгӕй сӕ кӕстӕртӕ циндзинадӕй ӕфсӕст куыд уой, оммен, Хуыцау! Хохӕй быдырмӕ цы дзуӕрттӕ ис, уыдон ын кӕддӕриддӕр ӕххуысгӕнӕг куыд уой, ахӕм амонд нын Стыр Хуыцау раттӕд. Оммен, Хуыцау! Дуне сабыр куыд уа, адӕм сӕ кӕрӕдзи куыд уарзой, уыцы амонд нӕ уӕд. Оммен, Хуыцау! Уастырджи, нӕ уазджытӕ дӕр де уазӕг фӕуӕнт, амонджын уазджытӕ нӕм цӕуӕд. Оммен, Хуыцау! Уастырджи, нӕ бӕлццӕттӕ де уазӕг, сӕ хӕдзӕрттыл ӕнӕмаст ӕнӕ фыдбылызӕй дзӕбӕхӕй ӕмбӕлӕнт. Оммен, Хуыцау! Уӕдӕ бӕркадджын куыд уӕм кӕддӕриддӕр, уыцы амонд нӕ уӕд. Оммен, Хуыцау! Послушайте о празднике Уастырджи. Ирон адӕм стыр кад, стыр ӕгъдау кӕнынц сӕ зӕдтӕн, сӕ дзуӕрттӕн. Фӕлӕ уыцы дзуӕртты хсӕн уӕлдай кадджындӕр бынат ахсы Уастырджи, нӕлгоймӕгты, бӕлццӕтты бардуаг, мӕгуыртӕн ӕххуысгӕнӕг, кӕстӕрты раст фӕндагыл аразӕг. Ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны иу ахӕм ран, иу ахӕм хъӕу нӕ разындзӕн, Уастырджийы кувӕндон кӕмӕн нӕй. Уастырджи афтӕ кадджын уыд нӕ фыдӕлтӕм, ӕмӕ йын азы иуӕндӕсӕм мӕй сӕрмагондӕй схуыдтой йӕ номыл Джоргуыбайы мӕй. Бӕрӕгбон фылдӕр хатт ӕрцӕуы мӕйы дыккаг хайы ӕмӕ ахӕссы къуыри. Фӕстаг азты Уастырджийы бӕрӕгбон ирон адӕмӕн сси национ бӕрӕгбон. Алы хӕдзар, алы бинонтӕ дӕр ӕм сӕхи рагацау бацӕттӕ кӕнынц. Кусарт акӕнынц бӕрӕгбоны фӕдыл, ӕрхонынц сыхӕгты, хӕстӕджыты. Бӕрӕгбоны фынг ӕрӕвӕрынц, нӕ фыдӕлтӕй цы фынджы ӕгъдау баззад, уымӕ гӕсгӕ. Фынгыл ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа ӕртӕ ӕртӕдзыхоны, ӕртӕ чъирийы ӕртӕ фӕрскимӕ, кусӕрттагӕй физонӕг, нуазинӕгтӕй та бӕгӕны. Бирӕ рӕтты сыхбӕстӕ, хъӕубӕстӕ скӕнынц иумӕйаг куывдтӕ. Традиционные молитвы осетин. Дунескӕнӕг Стыр Хуыцау, адӕм рафӕлдисӕг дӕ, цардыскӕнӕг дӕ, алцыдӕр дӕуӕй равзӕрди, ӕмӕ нын ратт дӕ хорздзинӕдтӕ. Хурзӕрин, де скастӕй дӕ нынныгуылдмӕ фӕхӕтыс ӕгас бӕстыл, хӕхтӕ ӕмӕ быдыртыл фӕлгӕсыс, ӕмӕ цы зӕххон адӕмы фӕтавыс, зӕххон адӕмӕн цы хорз арфӕтӕ ракӕныс, уыцы адӕмы ӕмбал бакӕн мӕнӕ мӕ кӕстӕрты дӕр. Хуыцауы сконд зӕдтӕ мӕ дауджытӕ, бӕрзӕндтыл бадут, бӕрзӕндтӕй фӕлгӕсут дуне адӕммӕ. Кӕд зӕххы адӕмӕй искӕмӕн хорз ракодтат, уӕд уыдонӕн бал бакӕнут мӕ мӕгуыр хӕдзары бинонты дӕр. Уастырджи лӕгты дзуар, фыдӕй-фыртмӕ дын фӕкуывтой бирӕ адӕмтӕ, фӕкӕнынц дын бирӕ табутӕ. Айс мӕ табутӕ дӕр, мӕ кӕстӕртӕн у ӕххуысгӕнӕг бынаты дӕр, фӕндагыл дӕр, сӕ царды дӕр, фӕндараст сӕ кӕн, бынатмӕ сӕ хӕццӕ кӕн. Йе стыр Хуыцау, дӕ быны цӕрӕм, дӕ бӕрны стӕм ӕмӕ фыдбылызӕй бахиз нӕ нӕлгоймӕгты се ппӕты дӕр. Кувын дӕм ӕмӕ дӕ гъе уый курын, кувӕг лӕг дӕн, кувӕг лӕджы фырт дӕн, кувӕг лӕджы хӕдзарӕй кувын ӕмӕ мӕ куывд айс дӕхимӕ. Къобы рухс зӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕ, фыдӕй ардӕм уӕм кувынц, фыдӕй ардӕм уӕ курынц, уӕ кувӕг адӕмы фӕдзӕхсӕг стут, ӕппӕт дӕр уынут, адӕм уӕ бынты цӕуынц, кувынц, сӕ зӕрдӕ сын срухс кӕнут, сӕ цард ӕнцон, сӕ куыст ӕнцон куыд уа, уӕ цӕст сын уый бауарзӕд. Мады Майрӕм, мады хайӕ ма фӕхицӕн кӕн мӕ хӕдзар. Иу сӕ чындзы куы рвитай, дӕс та сӕм уӕд кӕнгӕ ркӕн. Нӕлгоймагӕй сӕ ма фӕцух кӕн. Ахуыр кӕнӕм ирон ӕмбисӕндтӕ. Хистӕр зондамонӕг, кӕстӕр ӕгъдаудӕттӕг. Старший наставник, младший почитающий традиции. Дыууӕ ӕфсымӕрӕй арс дӕр тӕрсы. Двух братьев даже медведь боится. Адӕмӕй фӕйнӕ халы, мӕгуырӕн хӕдойнаг. С миру по нитке, бедному рубашка. Подведем итоги. Проверьте себя, чему вы научились.